na mataon ng impormasyon manungod sa ika-500 na taong selebrasyon kan Kristyanismo sa Pilipinas. Mga istorya na nakaka-inspirar asin makapagpapairarom kan sa tuyang katolikong pagtubod. Mga giya pasiring sa padagos nyato na paglakbay. Lakaw, maghiras, digdi sa DZGB. Na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinaosa sa mong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami, kagurang na. Good afternoon! Maray na hapon po sa Nagabos, mga tugang aldaw na naman na Miyerkules. Uy, petsa 16, mga tugang kanbulan na Hunyo. Tamang-tama po sa tuyang topic mo niyan, ano? Sa maabot pala na Sabado, mga tugang, o kaya sa tama, Sunday, June 20, ang apod palang kaan, Father's Day. Siguro, kasarabay man tabi dyan si Monsignor Chris, Father's Day. Ngunyan tabi nga daw, dakol kitang mga pag-iristoryahan, mga tugang tungkol po sa tuyang programa, digdi po sa DCGB, kaya apodanta na po mga tugang ang sa tuyang partner, ngunyan pong taon, ini po mga tugang ang taon po ni Saint Joseph, yan, the foster father of Jesus. Monsignor Chris, maray na hapon po sa imo. Maray na hapon, Henry. Maray na hapon sa gabos na naginanyog sa tuya ngunyan. Siring sa nasabi mo, kundigdi sa Pilipinas, nakatutok kita ngunyan sa dakulang selebrasyon kan 500 years of Christianity. Opo. Alaga da inya to linilingawan na ang taon na ini sa bilog na simbahan, sa bilog na kinaban, sineselebrar ang taon ni San Jose. Iyo. Si San Jose, sarong ladawan na ama, sarong ladawan na agom, sarong padre de familia. Kaya magayunon yes, na tutukan ta siya ngunyan sa paghanda niya to kan selebrasyon kang nagdadangadang na Father's Day. Opo. Tanganing maging makahulugan ang pagselebrar ta kaini sa Domingong maabot. Yes. Asin magayon na an maghira sa tuya ngunyan sa Roman na ama, sa Roman na padre de familia. Asin sa kuya sana, pinili ko ang sa tuyang guest bako sa relasyon sa DCGB or what na. Opo. Kundi nagi ko ining katabang sa parokya sa pagpadalagan kang programa pastoral diyan sa St. Raphael Parish bilang PPC President. Pagkatapos kaan, nagi ko naman na katabang sa dakulang pangapudan sa bilog na diocese sa paagi kan Diocesan Council of the Laity na siya ngani nagiman na opisyal sa kabilugan kan sa tuyang simbahan sa Pilipinas. Yes. Yes. Asin pagkatapos kan mga katungdan na iyan, ngunyan, kairibanan ko siya sa komitiba kan diocese sa 500 years of Christianity. An sa tuyang guest ngunyan, midbid kang gabos, yes, itinatao ko sa Indo si Mr. Glenn Barcelon. Good afternoon, Glenn. Good afternoon po, Iti Glenn. Maray na hapon tabi Monsignor Chris and BP Henry. Asin sa gabos niya itong mga parahinanyog sa tuwing istasyon ng DCGB sa programang Lakaw Maghiras. Opo, Mons, ako na po mainot na maghapot sa tuyang guest mo niya na paghapon. Oo, siring po sa nabensyon mo kaso bago na kadakol-dakol na kinembultuhan naging aktibo sa satuyang simbahan po sa tuyang guest ngunyan. Saro po sa day ng gad maiharayo sa iyo ang sa iyang pagiging ama, ang sa iyang pagiging padre de familia.
Ansa iya pong pagiging saro sa government servant bilang punong barangay kan barangay Dapdap, asin po sa ngunyan, miyembro kan simbahan, asin po ang sa indang pinapadalagan ngunyan, pinamayuhan bilang barangay pastoral council, barangay pastoral council head, iyo po ang Santo Cristo Mission Church sa barangay Dapdap. Okay. Sa kadakul tabol-tabi na ini tabi ibipiglen na sa imong kinaimbeltuhan, paano po mo po na mamanage yan sa imong sadiri na gabos na ini, natatawanan mo po nin full attention tabi ibipiglen? Ako, ang hiling ko dahil sa grasyang pinagtatao kang mahal na Diyos. Opo. Kadakulan kan mga obligasyon na ini, alam ko na hali ini sa iya. Yeah. Para igiisip ko na mga mission na ining itinao sa kuya, mga mission na assign niya sa kuya, tanganing kung ano man ang organisasyon o ano man na field ang sa kuya nga naiintrahan, ang balaog kang lugod, madara ko sa nasabing organisasyon. Opo. Ang saro digit magatabi, Monsignor, sa pinaka-challenge ngunya ng panahon, ang pagiging ama. Di ba? Ang pagiging ama. Kung paano mo papadalaganon ang sa imong familia. Paano tabi ibipiglen mo minamanage sa imong familia na araman kang gabos na halos po naging maray po ang direksyon sa pag-eskwela, sa pagtatrabahoan sa imo pong mga kakiat. Bilang sarong ama, nin sarong pamilya. Bale, ang sa kuyang hiling, sarong grasya giraray as in bendisyon, kang natawan na kimaray na agong. Si Maya, aking maray na agong ko. As in, nagpungan sa mo yung pag-ibanan sa loob ki 37 taon. So imagine, 37? Ang Mari Paro. Nabiyayaan ko ki-apat na aki, anas tabi ini babae, BP Henry, Monski. And ang tulo kay ini may mga pamilya na saro na lang nag-eskwela. As in sa presente, nabiyayaan man kami ki-apat na mga apo na anas man lalaki. Wow. So, permi ko ang pigihiling bilang grasya kan mahal na Diyos na sa primerong henerasyon sa pag-aguman may apat na babae ang tinao sa muya. Sa ikaduwang siglo, ikaduwang sa mga apo may apat na lalaki. So tapos sinitabi, anas ini pigihiling ko bilang grasya as in hali sa mahal na Diyos. Oo. Bilang, paano mo tabi ang IBPP padalagan na, sabi mo nga ni, bilang grasya hali sa mahal na Diyos, nan sentro kan sa indong pagtubod bilang pamilya yon sa tuyang mahal na Diyos, sa loob kan sa indong pamilya? Inot nga ni, dahil siguro sa involvement ko sa simbahan, permi ko nasasambit na dakulang pasalamat ko sa iya ta idinulok niya ako sa mahal na Diyos. Diyan ako nagpuon tabi BP Henry dahil sa maray na pagpadakula kan sa kuyang ina na naidulok niya ako sa mahal na Diyos. Everything just follow. Araw ka na nahihilig tabi. Gusto kong sugpunan ining magayon na kasimbagan ni Mr. Glenn Barcelon. Opo. Ang grasya ning mahal na Diyos, danay na yaon sa tuya. Inatao sa tuya, winawara sa tuya gabos. Pero kaipuhan ang sa tuyang positibo, asin malinig na kasimbagan sa grasyang iyan. Asin iyo garo ini ang liabi diyan sa nangyayaring mabungang pagkabuhay, pagkatawo kan sa tuyang guest. Dahil sa iyang tinawan ning pagpahalaga ang grasya ning mahal na Diyos sa paagi kang pagsimbag niya kaiyan na nawawara itong oras na maggirumdum sa mahal na Diyos. Minsang gura no kita kasibot. Very busy kita sa buhay ta. Kung talagang igwa kitang sinserong pagtubod, mahanap kita ning panahon sa mahal na Diyos, mas lalo pang napapakaray an direksyon kan sa tong buhay. Kung kita sana minsan anutang tibay, day kitang padudumanan. Kaya yaon ang grasya ning mahal na Diyos na sa tuyang inaako, tinatawan ning positibong kasimbagan. Yes. So ang nanot ko lang tabi mo sa sinabi mo, ang positive response nin sarong tawo
Di ba? Iyo. Sa gabos na pinagigibo niya, kaya nagiging arog kayan ang magayon na resulta. Okay. Apera po kan pagiging padre de pamilya, saro bagatabi, araman tabi mo kang gabos na si Ibipi Glenn, punong barangay, kan barangay Dapdap. Saro po na government, public servant siya. Okay. With that po, siyempre siya ang pigihiling man na ama, di ba? Pigihiling na ama kan barangay. Paano mo tabi IBP minamanihar ang barangay sa likod kang mga sitwasyon sa ngunyan na sabi na ngani bilang ama man kang barangay kay puan umanggaray na imanihar yan na madara po sa karahayan an sa imong barangay kasabay po sa imong mga constituentes. Ang sarong kagayunan paano sa kuya? Dahil ining pagbalik ko bilang kapitan, 18 years na akong dating nagserbi sa Samuyang Barangay. Ayun. Halawig na akong bagasano. So pinag-irimanan mi, kan mga lingkuro siguro mga constituente sa Dapdap. Nakapalidas ako sa Mayet kang 11 years at nagbalik gani ako. And midbid din na kaming marhay sa barangay kan Dapdap. Opo. Kung paano kami magserbisyo, kung paano mag-ataman, kung paano magpadaba ng mga kabarangay. Kaya ang sendang sa niya. Dahil sa mga pagtiwalang pinagtataon nila, diyan may man kitaw ang balos ng pagserbisyo ni. And Yes. katuwang ko tabi diyan ang mamembros ng barangay council, nasali minaman na panahon kang pag-iribanan, taratao naman sila kan mga gigibuhon ninda, pinagpamaniyar, pinagsusurprise na sana. Kaya ang sa kuyang oras, dahil masyado nakakaon. Ikunik ko lang tabi mo sa pagiging kapitan ni IBP Glenn sa pagiging pamayukan Barangay Pastoral Council, di ba? Siyempre, bill ito, pagyahong ka naman, regulado na gariman ikamang ang ama kang BPC sa pagiling ng tao. And sa as of now, ang Dapdap po na biyayaan na mataonan nin sarong Mission Church kan sa tuyang diocese. Ano tabi IBP sa hiling mo ang sitwasyon na ini bilang sarong regalo po sa inyong barangay as in bilang sarong pamayo kan sinabi ng barangay? Totoo na po, tabi yan, BP Henry, kasi maski kang inot ang simbahan Buda, barangay governance sa Dapdap. Gari masa kami ni Mayet, gari ang relasyon mag-agom. So sabihon, ang mga nasa barangay involved sa aktibidades ng simbahan. Sa mga membro ng Barangay Pastoral Council, aktibo man na nagpartisipar sa aktibidades ng Barangay Council. So, pirming ibanan yan. Kaya, sarong ani kang nahihiling ni, itong sarong programa kang ugnayan ng barangay at simbahan, sarong yan na practical na totoong ihemplo sa Samuyang Barangay. Kaya magkatabi, kang pinuunan ni Monsignor Chris ang New Evangelization Pastoral sa Barangay Dapdap kan 2011, nagbunga ini kay kadakul-dakul ng mga salabit na komunidad ng pagtubod. Halos nasa 28 na ini ng mga sakop small communities na nasa irarom kang Barangay Pastoral Council. Kaya Samuyang journey pasiring sa biyaya na pinagtawan kami yung sarong Mission Church. Halos hali ini sa sarong paglakbat na talagang naataman kami kan mga tura paro ko kay Monsignor Chris, kay Monsignor Pongked, kay Father Dave. As in, ining paglakbay ning ini, nagbubunga nin karahayan, mas nagtatalubo ang debosyon sa Samuyang patron na si Santo Cristo. Opo. Aside from that, Mons, bigibadjing ko lang ng kamugtagan pa lang kan sa Samuyang station manager. Yung ka sa barangay, yaon ka sa pamilya mo. And now, station manager po kang DCGB. Iba ko lang station manager, kundi yaon pa po sa kumpanya mismo bilang executive vice president. Bilang ama miman, di ba? Bilang ama miman sa Samuyang station. Paano mo tabi IBP pinagsasarabay ang sinabi ng itinaw sa imong trabaho kang sabi nga ni, sa pilitang sabihon na regalo po kan mahal na Diyos sa iyo. Tanahiling niya na ikatama po sa sinabi ng posisyon. Igihiling ko na ang satuyang kumpanya sa mga empleyado, lalo na niraon ka mo BPNP. Sarok naman na dakulang grasya yung bindisyon na warang pasaway. Yung sabihon, kapag ang sarong pamilya, kakaburunyog, saro ang kaisipan. May pagkamot silang pansaro. Saro ang direksyon. Pasil sa sarong padre di pamilya ang pagmanihar kayan. Siring man ang sarong kumpanya. Kung kadapol siyang mga kaopisina, katrabaho, na nagpapagian kan sa iyang trabaho, dahil po tabing imposible BPNP. Ayun. Yun. Oo. Mons, na-imagine ko lang tabi, Monsignor, ano pa lang ang kabisi sa tuyang guest ngon yan, oral daw? Usually baga po, sa mga nadadangog ko dyan sa luwas na ngaya,
ay saka na nga ako maaktibo nga dyan nga simbahan nga tabi si pa nga ako sa Iyo. trabaho ko dako nga akong pigigibo saka na nga pag medyo bilo-bilo na ako pero bako pala na ano yan bako pala na yan rason para day ka maging aktibo day ka mapapakinab day ka makakaservisyo sa tuyang simbahan with that busy and sabi nga ni sunod-sunod na mga trabaho din sa rong persona. Ano tabi mo sang hiling mo sa imong assessment po sa siring na bagay? Maon iyan puntong pig sabi mo Henry Mhm. na nahiling ta mismo sa realidad kang buhay kan sa tuyang guest. Opo. Na minsang gura no ka bisinin sarong tao kun siya naka gamot sa pagtubod ang mahal na Diyos mismo ang minagiya kang gabos ini na maging posible. Yes. Yes. Bako man iya nakaulangan precisamente mga oportunidad na tinatauning mahal na Diyos sa tuya tanganing maging mabungaan sa tuyang buhay. Mhm. Takong kita daing kabisihan supig sabing nagbibisi-bisihan sana. Iyan. Ah, Yan. Kung bako kitang seryoso sa buhay, bako kitang sibot, yan lugod nararaot ang dalagang kan sa tong buhay. Kaya si Jesus mismo ang nagtaram sa Ebanghelyo na hanapang nanindo an sakuyang katanusan ang kahadian ning mahal na Diyos asin ang gabos idadagdag na sana sa indo. Seek first the kingdom of God and His righteousness and everything will be added unto you. Asin iyon na nahihiling ko sa satuyang guest. Sagkod sa imo Henry, taika garo ka masa ng obispo. So nahihiling ko sa indo na tubod dai ini itsa pera. Yeah. Tayo yan Yeah. ang babasihan takang gabos. Kung bako kitang seryoso sa pagtubod, dahil manipan magkakaharaman ang gabos na responsibilidades na Yes. itinao sa Indo. Sa raro iyan, tinawang kita ning mga balaog kang mahal na Diyos tanga ning gamiton para sa tuyang kapwa, para sa tuyang banwaan. Asin ini ang mapamuraway sa iya. Bako man sige ta sa nantaram ki namo tanta ka kagurangnan alaga dai man kitang Aksyon. mga konkretong trabaho digdi sa kinakban dai man base ang sa tuyang pagtaram na kita namumuot. Ang sarupang bagay na gusto kong midbidon digdi sa estado kan sa tuyang guest sa imo Mr. Glenn Barcelon na yaong kangunyan sa kang kapitan na daimang ki diferensya ang paglingkod sa banwaan asin paglingkod sa simbahan kung ang sarong tao seryoso kung ang sarong tao honesto. Okay? Ano ang base kayan pagtubod manggiraray kung talagang seryoso kita sa pagtubod so sa tuyang paglingkod sa simbahan marhay so sa tuyang paglingkod sa banwaan siring man marhay man dai man iya nababanga kaya minsan may inaapod kitang separation of church and state sa ibang mga bagay ang ibang mga concern iyan. Pero sa tuyang pagkatawo, dahil separasyon kanduang iyan. Dahil ta kita sarong tawong may pagtubod, miyembro kan simbahan, miyembro man kita kang barangay, miyembro kita kang banwaan na sa tung naayunan. Kaya parehong mga tugang, parehong mga tao ang sa tuyang tinatabangan. Kaya daima nababangaan sa tung atensyon kung kita may mga manlain-lain na katungdan kung talagang namumuhay kita sa pagtubod. Kaya para sa ko, iyan ang sikreto. Yes, opo, okay. Para po naman sa mga nagdadagong ones, gusto ko lang imagine ko kaya ang sitwasyon pala ni A.B. Picklin, apera kang pagiging ama niya sa sayang apat na mga aki, kasabayan mga makuapo siya. Apera kang pagiging punong barangay niya, kang mga enot, naging Liga President ini, naging konsyal, ex-officio member kang Ciudad de Legazpi, meaning po, councilor siya kang sa tuyang syudad. And then, sa presente po, susog sa kuyang research na siya po incumbent lay minister man, di ba? Kan sa parokya ni San Rafael as in chairman kan Barangay Pastoral Council nangani kan Barangay Dapdap as in former lay co-chair kan St. Rafael Parish as in former president po kan Diocesan Council of the Laity as in former board
of trustee kan sangguni ang laiko ng Pilipinas. Asin sangon yan, sabi mo nga ni Kasubago, miyembro siya kang 500 years steering committee sa satuyang diocese. Okay. Correct. Kaya po pigiin yung merit ko nito. Gusto ko lang susuga na sabi mo Kasubago, Monsignor, na ang sa iyang pagiging aktibo sa arog kay ning mga aktibidades, na i-converter niya sa serbisyo sa komunidad na so kung gano'n kakusog ang faith na na-develop sa iya duman, na itatransfer niya sa serbisyo sa iyang mga kabarangay, ikasarabay na po sa DCGB na siya sa mayang station manager. Di ba? So, with that po, Mons, ang faith talaga din sa rong tao, tama ba? Gari, the most powerful motivation kung anong gusto mong sabihon, basta may giya po ang satuyang mahal na Diyos. Tamang-tama iyan na sinabi mo, Henry. Opo. As in, magayunon ang koneksyon kayan sa satuyang programa Yeah. and 500 years of Christianity. Mhm. Kung may anuman, kung may sinabi man ang satuyang guest manungod sa pagtubod, ang sinabi niya, ini ang minana niya sa iyang magurang. Ini ang itinao kan magurang na ligasiya sa iya o sa indang magturugang. Mhm. Kaya ang pagtubod na iyan pala, Oo. bako man sa nang sa iya puminuon, Mhm. may instrumento ang mahal na Diyos na naghatod sa iya kain, asin sa iya man na inataman, Mm. sa iyang pinatalubo. Oo. Kaya iyo iyan ang satuyang katungdan na ang pagtubod na yaon sa tuya, dapat maihiras ta, maipamana ta sa iba, tanganing padagos ang siring na pagka-produktibo ta sa buhay. Mm. Kaya Mm. ngunyan, si Mr. Barcelon, si Glenn Nayaon, nagsabi na iyuman iyan so namana niya sa magurang. Ngunyan, Yeah. siya man ang nagpapamana sa gabos. Bako na sa nang sa mga aki niya, bako sa na sa pamilya niya, kundi sa extended family. Ano ang extended family an? Yaon so di si GB, Yeah. yaon Yeah. so parokya, yaon so barangay, asin ano pa man na mga organisasyon na siya imbelto. Kaya Opo. ang pagtubo dai man ang gadala nasa sa diri sana na sinasaray ta sana sa to, kundi iyan nagiging makahulugan Opo. kung iyan hinihiras sa iba. Opo. Most Reverend Glenn Barcelon, tabi. Ibig Bagay. Glenn, bagay man ano, okay. Yan Oo. po na pagiging active mo sa public service, as in yan po na pagiging active mo sa satuyang simbahan, ano po ang mga sabi nga ni, konkreto na mga bagay-bagay o achievement po na na-translate mo sa satuyang komunidad na naginigibo po nindo na sailing mo, sabi mo nga ni Kasubago, resulta po kang giya, kang mahal na Diyos, asin po, resulta kang makusog na pagtubod mo asin serbisyo publiko sa tuyang simbahan. Yeah. Inot, bago ining sa hapot mo tabi, sumpunan ko lang sa pagtanam ni Mons sa pagservisyo. Ako ba ng lay minister sa San Rafael. Opo. And sa tabi BP Henry kang muya akong ipon sa tuyang mga listeners. So kanagtuna ko sa presente. Every Sunday, I look forward na makapagserbisyo. Kung sabihon, kaya magabaton sa buot ko, magabaton sa buhay ko, na di ako maka-serve ng God every Sunday. And kung halimbawa di ako nakakaserve dahil nga, kang inot baga, warang pandemya, Yeah. minsan nasa ako, para ako dito. The whole week kayan, kaya maliyaw ng maliyaw ng output, maliyaw ng mana ko. So I see to it na talagang every Sunday, nagsiserve ako. Sa lalo naman kang pagiging barangay official, sabi mo nga ni Baga, sa kadakol-dakol na kan mga na-mention na rin mong mga posisyon. Saro kang realisasyon ko na mantang dakol na akong posisyon na pigahandle sa good national level. Opo. Mas nag-desisyon ako na mag-localize kan sa kuyang responsibility. Kaya nag-focus ako sa barangay Kandapdap bilang punong barangay. And then as barangay pastoral council kang Samuyang barangay. So diyan minalaog na dahil sa kuyang
intensyon. Opo. Mas maka-focus, mas matawan tong close na atensyon sa tuyang pagiging BPC coordinator and makeup. Mas nahiling ko na mas may mga programa, may mga proyekto na mas madali ko magibo. Ayo. Halimbawa, pagkatabi, kampi nga turugan mi na mapakarhay, mapagayon ang samuyang chapel. Tatabang kang mahal na Diyos, ni baga aksyon kasi faith without action, sabi ni Mons, pero yung pagtataram niya is dead. So kay paano mong mag-aksyon, ano ang sa imong gibuhon dahil natawang ka mission, ano ang sa imong nga dapat gibuhon. And nahiling ta napakaray si Ermita, hasta nga niingon niya, nag-prepare na kami sa pagiging mission church starting July 1. So mahiling ka sa pagtalubo, konkretong pagtalubo na nahiling ko tabi BP Henry, na sarong konkretong ehemplo kang samuyang na-accomplish sa Barangay Pastoral Council. Siring man sa lado kang sa barangay as punong barangay. Recently, natawang committee award ang Provincial Government of Albay bilang cleanest and greenest barangay sa bilog na probinsya kang Albay. 720 barangays ang katuyang probinsya. And ang samuyang barangay, ang barangay top 1. So, dakulaon na unra as in privilege pa sa mga. And sabi mi nga ni pag pigahapot ako na natural 720 barangay top 1 ka. Ang permi kong sisimbag, kami lang siguro ang may Santo Cristo. Kasi kung magpipiyesta sa mga kang May 31, ang awarding, ang final judgment is May 28, nearing towards the fiesta kami. Ayun. And nakapreparasyon man kami kang para sa pagiging mission church, ongoing kamuyang construction kang rectory, or the pastoral office. So talagang, admittedly, kay po ang kikwarta. Ayun. Siyempre, pigtatarabang tabangan iyan, kasi po yung mga amigo, mga donors, sarap ka na dyan, BPM, ka na paratabang dyan. And so, iba't panyatong kami din. So, may cash prize ito, and part of that will go to the sa ongoing construction. So always give credit sa samuyang patron, samuyang patron. Dahil para sa ko, pag nagaharapot nga para ano mo nga naman yan. Kasi kami, Mons, baga, andap daw. Pero may pagkabaryo pa eh. Although niya ako sa mga development, nahilintan niya ako sa muya ang sa Uwangan Park. Diba, niya ako sa muya ang Legazpi Boulevard. Niya ako sa muya ongoing ang Esplanade. So, nagiging ano siya, tourism destination. Opo. Mahiling ang mga signifikanting mga proyekto na nasa lado kang physical, infrastructure development. Kaya kami man, sa parte ni man, we also see to it na may balance. Gustong sabihin, mantang nade-develop sa barangay physicalmente, kay puhanan, si spiritual development kan mga residentes ni Buda, kan mga deboto, mas matawan ni ki-atensyon. Kaya mga, sa samuyang paghiling, balansyado. Kaya ay hinta ang mga tourism activities ko niya nagburutuan sa dapdap, kaso udma, inaguraran pa lang sa International Cruise Port. And attraction sa barangay ni. And dahil digdi sa mga kapulaon ng mga tourism development programs ni, naugmaon kami na sinabayan ini kang pagiging mission church ni. Tanang mabalanse itong physical development sa mas importanteng spiritual development. Okay. So, Mons, may gusto ka tabing idagdag sa sharing ni Ibi Piglenta. Gari mas may magayon siyang punto na dapat nga itong mataunan mong kidoon na pwedeng maging, sabi nga ni, panalmingan o ehemplo kan sa tuyang mga paradangog yan. Go ahead po, Mons. Duman sa iyang hiniras, klaro, dapat midbidunta na ang kabilugan asin kaugmahang kampagkaama nin sarong lalaki, bako sana sa paagi na siya nangaki o nang may aki siya. Bako sa ng biological fatherhood. Iyan ang pinakapasil sa gabos. Kundi ang ama, ang sarong sinserong padre de familia, dapat inspirasyon kan bilog niyang pamilya, kan mga kaakian, kan sa iyang agum. Asin kon inspirasyon, siya dapat nagiya kung paano mag-abante ang pamilyang iyan. Asin bilang ama, siya provider.
na talagang naghahanap kipaagi ways and means tangani masimbagang kung ano ang mga pangangaipo. Taba kung tunay na ama itong pigpapabayaan ang mga aki. Sabing aki, may aki akong 5, may aki akong 7, alagad daimang ki tul-tul na oportunidad na tinatao. Bako iyan na tunay na ama. Yes. Kaya nga ni Yes. magayunon na modelo kan mga ama na minimidpit si San Jose. O kung hihilingon, bako niya manaaki si Jesus. Alagad inataman niya, tinakwan niya ki magayon na padara, tinakwan niya ki kusog ning buot, tangani magdakula, magibo niya sa misyon pagabot kan oras. Kaya digdita nahihiling kung ano ang kahulugan talaga kang pagkaama, kung ano ang kabilugan kaini. Nabako sana itong biological na pagkaama, kundi itong magisyang tunay na modelo, tunay na ladawan kan sa iyang mga inaataman o kan sa iyang mga nasasakupan. As in, salamat Glenn, ini sa imong namimigbidan na ang gabos na ini mangyayari as sinahiling an positibong kasimbagan kan mga nakakahiling kaiyan. Speaking of ining mga appeals nindo, ining mga projects, natata yaon ang konkretong mga kasimbagan, natatamagian ang buot na maghiras kan mga nakakaaram. Dahil nahihiling an imahinin sarong ama, klaro na daimo dududahan dahil tayao nagmamakulog kan sa iyang mga aki na bako na sa nang suaki na physical diyan sa pamilya kundi gabos na nasasakupan sa iyang katungdan. Yes, opo. May mga nagkaperang mga hapot digdi, buda may mga reactions na na-inspire sinda sa atin ng nadadangog. Buda may nagkapera akong punto pang gustong ihapot kay ibipiglin taon-taon tabi mo sa satuyang pagbabalik kan satuya tabing programang Lakaw Maghiras. Alas 3:36 na. Ang oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. Yung Milo Twin Pack Promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng New Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Nagtatabang na poong bata ito, sinda kita ika-ako dito, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako biko lang sa puso ko. Ikaw tabang
tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19, a happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education, a preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Kondi Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Alright, balik po kita mga tugang sa programa with Monsignor Chris Bernarte. Monsignor, maray na hapon po giraray. Maray na hapon giraray sa imo Henry, asin Opo. sa gabos niya itong taga-antabay. May gusto lang po ako, Mons, na ihapot giraray sa tuyang guest ngunyan. Ilan ta, kasabago, isip ko sa mga napag-ururunan ta. Sabi nga ni, ang mga ginibo niya, may naghapot sa paano mo gigibo yan na pinagsasarabay-sabay mo yan? Nagluluwas po na sa iyang pagiging faithful sa satuyang simbahan, asin po sa mahal na Diyos. Ang mga imposible, nagiging madali na posible. Paano tabi ibipiglen ang nagiging, sabi nga ni, naging resulta kan sa ibang pagiging faithful po sa satuyang simbahan? Oo. Gari na kamyo tabi ibipi ang sa imong kuan, ang sa imong microphone. Pagka-check daw tabi kang mic mo. Okay, yeah. Okay na po. Go ahead. Nag-off pala na ako kasi bago pag-break. Yeah. Sorry. Siguro, isituate ta sa presenting sitwasyon kang pandemya. Na kami baga as sa barangay, sa sistema kang gobyerno tango niya, from the national government down to the barangay level, halos gabos ng trabaho, pinasa na sa muya. Iyon. Gabos. Lalo ining kadipisilan manungod sa COVID-19, nasa frontline kami. Sa droga, nasa frontline kami. Sa basura, nasa frontline kami. In order, nasa frontline kami. Kaya, dipisilon, halimbawa sa sarong kapitan na seryoso ka sa imong pag-perform kang trabaho. Opo. Kung paparaan mo yan. Ako sa parte ko tabi, Mons, Buda, BP Henry, gabos iagi ko na lang sa pangadji. Okay. Everything I do, before ako nagdedesisyon, bago ako mag-ibog sa sarong bagay, I see to it na nangangadji muna ako, kikonsulta ko ng mahal na Diyos. Lalo na pag may chance ang makaduman ako sa Santo Cristo, nagpapangadji ako, gabos yan. Halimbawa, itong pagbakuna bagatabi BP Henry. Yeah. Bagatabi na numero 1 akong matakto nun sa dagom. Natakto na ako. Kaya pag-avoid ko na maghilang, tabo ko talagang na-hospital, abo kong magpa-iniksyon. Kaya lang, so result bagatabi kang mga survey, kang mga registration, kang sisangi mapa-vaccine, mapa-vaccinate. Yes. Ito, Mons, maliyaw noon. Maliyaw noon, arabo kan mga tao na magpabakuna, tatarakot nga ni. So, being a leader, you need to set an example. Paano matulungan ang mga tao na ika nga ni mismo, saro man na abo magpabakuna dahil takot ka
So ang ginibo ko mo, nagparapangadji sana ako, nagparapangadji ako kay Santo Cristo, Bipende. Opo. Tawa na kasug kibuot, na di ako abuton kang nervyos, na malagpasan ko ini yung pagsubok na ini. Tawan ako ng gadki pagkakataon na makapa-iniksyon, na daing mangyaring ano man na maraot na side effects, tarapot magagapos na tao dahil side effects. So, nangyari ito mo, sa lagpasan ko tabi ito, naghapot nga ni si BP Henry, anong nga tabi nga, ibp nga ang kamugtakan mo, kumusta ka nga? Sabi ko sa iya, after ka may injection, gari ako mas na-energize. Gari ako mas nagkusog, sulawas ko. Mas natigo akong confidence na mag-ampang sa problema kang pandemya. So, gabos ini, papasalamat ko sa mahal na Diyos dahil ipinangadi ko ini sa iya. Ang duwa, sa lado naman kang pamilya, tabi BP Henry, gabos mo yan, parehas yan, permi sa pagpangadi. Ayun. Gabos niya na, kasi, nagpuon kami ni Mayet, bako man arog kay ini. Siyempre, pamilya, may magurang nagpuon man sa talagang kadaihon. So, talagang nag-agik sa pag-inguha, pagpagal, pag-sakripisyo. And gabos ini, iagi mi lang sa pangadji. Talagang grabe ang samuyang dayupot na pagpakiyoro, na matawang kitsansa, na magmaray man lamang ang buhay, na kung magmaray man, makatabang man sa iba. Gabos ini nangyari, ang mga aki ni Bagatabi BPNR, miridbid mo. Mas nagpakatapos, saro niya, nagmadali naman magtapos. And nabiyayaan kami kay mga apo. And makukonsidera mi ang buhay mingon niya na dahil man nagtitios. So talagang gari magian ang pagbuhay. And dahil sa mga grasyang ini, nagkayuwa man kaming tsansa na makatabang man sa kapwa. Yan ang sarong pagayona na, kaya baga, pag nahihiling ko itoong saro baga tabi mo na slogan kang 500 years of Christianity, na gifted to give. Gifted to give. So, ang banlaog sa tuya na nabiyayaan kita, paghiras mo kita. So, araw tabi ka, BP Henry, ang sa kuyang experience sa sapot mo. Yes, opo. Monsignor, may gusto ka pong idugtong? Simple ang pagiromdom sa tuya. Nothing is impossible with God. Yes. Dahil imposible sa mahal na Diyos. Kaya sa lambang pag-arangta, sa lambang pagpamibi, itatao sa tuya. Kung sincero ang sa tuyang paghaga, dahil dahil ikakarahay ning kapwa, ikakarahay kang gabos, dahil yan sinasayo makan mahal na Diyos. Opo, okay. Ikatabi, Baby Glenn, sa kasaba ko baga namin sa ni Monsignor Chris na ngunyan po ang Year of Saint Joseph. Diba? Hararam na po ang sa imong ang sa imong naging formation sa tuyang simbahan. Ikaw po personally, sisay po sa imo si Saint Joseph na pinagbimidbid ka nga bilang foster father po kan sa tuyang kagurang na si Jesucristo. Okay. Before si bagong kong iyan sa hapot mo, tawag ko nakidit na background. Opo. Pons kang nagpuon kami kang pag-improve kang chapel kang mga 2017 o 2016. Kaya na-improve mi sa retablo. Na-improve mi tabi BP Henry sa retablo. Yes. Ngayon, sa retablo niyaon si Santo Cristo. And niyaon man si Mama Mary sa left side, sa left kung ang pangkat nasa left side. May pakanting sarong space. So, yung pa isip ko, ano daw maray kay ni? Ano daw maray na ikag na image stick. And nagpakabong sa kuya si Saint Joseph. Ayun. Yan ang primero kong pakamidbid sa iya. So, sabi ko kay Pading Romy, si Romy Tan, Bagatabi Mon. Sa tuwing nagtatabang sa chapel ka. Ako maya mong mag-donate yako kay maya mong mag-donate yako kay Saint Joseph. Ayun, ako na ngayang bala. So siya ang nag-donate ito, kaya ang imahin ta duman sa chapel kan sa Santo Cristo na maging mission church. Si Santo Cristo, so aki, niyaon si ina si Mama Mary, at niyaon si Joseph bilang ama. Kaya kukonsiderar ko tabi mo ito as a holy family. And sabi ko sa mga pag-iriba ko sa Pastoral Council, since minarepresentaran sa tuyang chapel ngunyan kang holy family, why not focus on the family? Kaya baga kami, saro kan sa muyang mayor na kampanya, ining mass wedding, pagpapakasal kan mga nag-iiribanan na daipa na bibiyayaan o nabibindisyonan sa simbahan. So,
ngunya na taon, last year saro, ngunya na taon naman nakasaro naman kami bago nagfiesta. So yan ang yan ang mga direction na pinagigibong niyan. Opo. Bilang siguro sarong kaugmahan na nabilog so maimahin sa William Chapel bilang Holy Family. Ganyan sa kay St. Joseph naman. Kang mga inot medyo namamati-mati ko lang pero masyado midbid. Alagad dahil nga nagkaigwa na kami kiimahin, naging aktibidad na Mons sabi sa chapel na kada pagpiesta niya, pag commemorar kan sa yung fiesta na March 19 and then May 1, nagkaigwa kaming nobena. Bilang preparasyon sa panday pa yung pandemya, naputol lang ugaring kayo yung pandemya. Natural, nag-iimbitar ako kay short catechesis maratabi Mons na mapaliwanagan sa Pastoral Council, si St. Joseph. So, kung papag-isipon, diba ko nahiling na marayon pala na patron si St. Joseph dahil minarepresentar kang pagiging ama. Kami kami bilang ama, sarong magayon naisip ko na nasa buot ko niyan. Nagibong siyang gari patron talaga dahil nga ito ang minasambulok ang pagiging sarong maray na ama. Imagine ta na inag-agik kadipisilan ang satuyang mahal na Diyos, si Santo Cristo, Mama Mary, doon sa iyang ina. Kada itinaram kang mahal na Diyos kay St. Joseph sa iyang pinagtutubod. Primero, pag dumang kang anghel na ngaya, take Mary as your wife. Pagtubod siya. Obedient father. Yes. Di ba? Yes. Pandua. Yes. Tinaraman ka naman kang anghel na take your wife and your son, take Mary and Jesus to Egypt. Egypt ito muna, no? Egypt ito. No. Maski anong hamon niyang kadipisilan, danger, or personal from Bethlehem Ginsinda, courageous man. He's a courageous he's a father of courage. Di ba? Yeah. Kang so bagang sa pupurugutan ngaya. Diba siguro patod si Mons makaka-explain ka. Niños Inocentes, kato, panahon ni Herodes. Naidulag niya baga sa iyang sa iyang agong. Yes. So he's a man of courage and he's a man of faith. Obedient. Kung ano tinaram kang mahal na Diyos, kitubod niya. Yeah. And magbuka baga kimaray dahil sa iyang pagtubod, nagkaigmo kitang nagtalubo, nagdakula at Iso Kristo. Opo. Di ba? Sa pagtubod, as inautog sa iyang misyon na isalbar kita gabos. Opo. Monsignor, bilang po mga Kristiyano Katoliko, ano po ang mga dapat talaga ano ang mga dapat na pangarugan nyato kay St. Joseph tabi, Monsignor? So, bago ko simbagon iyan, gusto kong unang sugpunan itong magayuno na pighiras ni Glenn. Klarong-klaro Glenn, an sa imong devosyong ki San Jose, yaon sa likod mo nahihiling ko ang kwadro. Yeah. Okay? Yaon Sagrada Familia. Yes. Si San Jose, si Santa Maria, asin si Jesus. So iyan, klarong ebidensya. Ngunyan, manunguduman sa kahaputan kung si Isay si San Jose. Yeah. Tangani, lugod pa man sa tuya na maapresyar, asin sa tuya na pagdebosyonan. Si San Jose, enot sa gabos midbita na foster father kan aki ni Diyos na Yoseso Kristong kagurangnan. So bako niyang aki, alagad inasumir niya ang katungdan bilang sarong tunay na ama hindi sa aking inina sa iyang inataman. Asin din niya pinabayaan, provider siya kan pamilya duman sa Nazaret. So sabi nga ni istorya sa tuya ni Glenn, kung paano provide primero so pag ataman niya sa agum niya si Santa Maria. Yes. Pagkatapos nangaki baga duman sa Bethlehem, pakuman sa diring lugar, yaon sa kadipisilan, yaon siya sa pag-ataman kan mag-ina, asin kan itong tao na masinunod sa kapagbuotan ni mahal na Diyos.
Okay na Asin tabi. dahil ka ini siya minimidbid nasarong modelong agom, modelong ama, modelong padre de familia. Minsan bako niyang aki na biological ang si Jesus nakagurangnan. Kaya talagang matano siyang tao, kaya minimidbid ta na modelo maging ladawan. Ngunyan ang sarong mundo na retrato na lalong-lalo na digdi sa tuya sa Pilipinas. Ang mga lalaki, ang mga agom o padre de familia, garong maluya ang pagdebosyon kay San Jose. So mga babae ang mga dakol na Yes. nagdedebosyon sa iya. Tandaan tayo yan, sa mga simbahan baga, Opo. may mga uniforme bating green ang mga babaeng iyan, devoted kay San Jose. Hain daw sa mga agong, hain sa padre de familia, na iyo ang dapat enot makamidbid kan modelong agong, modelong padre de familia na iyo si San Jose. Iyo yan ang dapat ang tawaning kasimbagan. Ngunyan tanamidbidan tana kung si Isay si San Jose na talagang mahigos, imbod, asin umilde na yaon bakong matinaramon dahil kitang mga quotes hali ki San Jose. So talagang in silence, in humility sa iyang ginibon sa iyang funksyon asin nahiling ta na ang resulta yaon dyan nahiling nagdakula si Jesus sa magayon na orientation. Nagibo niya sa iyang misyon dahil inataman siya na marhay ki familia. Asin ang familia iyo so familia ni San Jose asin ni Santa Maria. Dahilan ka ining role modeling na ini ni San Jose, dapat mamidbidan kang gabos na mga padre de familia, gabos na mga ama. Yes. Asin, iyo garo ini ang makakadagdag sa kagayunan kan celebration takang Father's Day sa Domingong maabot. Na minimidbid ang balaog kan pagka ama ning mga padre de familia, lugod pa man mamidbidan kan amang ini an ehemplo ni San Jose. Tangani may role model na aarugan na siya naglingkod, nagpamuraway sa mahal na Diyos bilang sarong ama nin sarong pamilya. Asin, kung ini ginibo ni San Jose, dahilan kan sa iyang pagkadayupot sa mahal na Diyos, dahilan kan sa iyang pagtubod, iyo man sa ini an fundasyon. Kung yaonan sa tuyang pagtubod, itataoning mahal na Diyos an anuman na pagkukulang ta. Ang sabi baga sa tuya, inuulit ko, so sinabi ko kasubago, seek first the kingdom of God and His righteousness. So dayaday ta sa nangahanapon iyan, itatao sa tuya. So, ngunyan ta garong oras na naman, Henry. Yes po. Gusto ko sanang tapuson ang sa kuyang paghiras nin sarong pagbasa kan pahayag ni Pope Emeritus Benedict XVI. Yes po. Binikol ko an sa iyang pahayag. Haliputon man sana. Yes po, Asin gusto kong basahon. Ini an sa iyang pahayag from Pope Benedict XVI. Sinasadol ko ang mga ama na akoon si San Jose bilang sa indong modelo. Siya na maigot na nagbantay sa aki nin tawo, si Jesucristo. Makakatukdo sa indo kang pinakahararom na kahulugan kan sa diri nindong pagkaama. Pope Benedict XVI. Iyo. So, Diyos maray na hapon sa indo gabos. Thank you very much, Glenn, kan pagtao mo ning oras sa Samuya. Yaonan sa kuyang partner, si Henry Maceda. Sa Giraray, minapasalamat kami gabos sa inyo. Thank you so much, Monsignor Chris, EBP Glenn. Thank you so much po sa imong oras. Sabi nga ni, dahil maski busy ka, talagang igwa ka nin oras para po sa gabos. EBP Glenn. Salamat man tabi mon.
Alright. Thank you so much po, Salamat, Mons. BP Henry. Yes, thank you. See you next meeting as next program, Monsignor Chris, sa masunod po na Miyerkules. Thank you. Mga tugang, ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Kaiba po si Monsignor Chris Bernarte, asin po si EBP Glenn Barcelon, punong barangay kan barangay Dapdap. Sorry po ha sa mga text nindo, mga may na-inspire, may mga hapot, wala iba pa. Pasensya na po kamo, medyo kinapos kita nin oras. Thank you so much. Goodbye. Kami po gabos nagsasabing, lakaw, maghiras. Dang hindi matubod ang kinaban, pagkamuot di sa lambang tawo. Iyan ang programang Lakaw, Maghiras, Abangan Giraray sa maabot na Miyerkules, digdi sa DZGB. Salamat kan sa indong pagantabay.